Hier soir, avec deux amis, nous avons décidé d'aller nous promener dans la forêt. Il avait neigé toute la journée, la forêt était magnifique, et pas trop obscure grâce à la blancheur de la neige recouvrant le sol. Alors que nous marchions sur le petit sentier entre les arbres, j'ai voulu m'adresser à mes amis, mais avant même que j'ouvre la bouche, un chuchotement féminin provenant de derrière moi me coupa pour me dire « Ferme-la » à 2 reprises. Je me suis retourné vers mes amis et je leur ai demandé pourquoi je devais la fermer. Elles avaient l'air surprises, puis m'ont assuré n'avoir rien dit. Nous avons poursuivi notre avancée dans la forêt en discutant de sujets sans réelle importance, quand j'ai entendu dans le creux de mon oreille « Cours », alors qu'il n'y avait personne de ce côté. Je me suis retourné et j'ai cru voir de nombreuses silhouettes dans les ombres de la forêt. On aurait cru des sorcières. Je n'ai pas su comment réagir, je me suis dit que c'était dans ma tête, alors j'ai simplement dit à mes amis que j'avais froid et que je voulais rentrer. Avez-vous une idée de ce qui a pu se passer ? Bonjour. J'aimerais avoir votre avis sur une expérience que j'ai récemment vécue. Il m'est souvent arrivé de voir des choses étranges. J'ai également fait plusieurs paralysies du sommeil, mais pour cette expérience, je n'ai aucune réelle explication. Je n'arrive pas vraiment à comprendre ce qui s'est passé. Une nuit, je fus réveillé par les aboiements de mon chien. J'ai pris l'habitude de le laisser dormir avec moi, et cette nuit-là, en aboyant, il m'a fait voir quelque chose que je ne suis pas prêt d'oublier. Au bout de mon lit, il y avait une silhouette encapuchonnée, blanche, tenant une faux. Son dos était tourné vers moi. Je ne saurais donner plus de détails, mais on aurait cru la faucheuse. Mais je pensais qu'elle s'habillait en noir, non ? Normalement, je ne prendrais pas ceci en compte vu mon passé de paralysie du sommeil, mais si mon chien a réagi à cette chose, c'est que c'était pas dans mon esprit, et qu'il y avait bien quelque chose au bout de mon lit cette nuit-là. Est-ce que vous avez une idée de ce que ça pourrait être, ou de ce que ça pourrait signifier pour moi ? Je viens tout juste de me réveiller et j'ai entendu des bruits de pas dans la maison, des bruits de pas dans les escaliers. C'est pas la première fois que j'entends des bruits, mais d'habitude c'est des craquements. Là c'est des bruits de pas comme des vrais gens. Sauf que je suis tout seul dans la maison, y a personne d'autre. Je sais pas quoi faire. J'ai besoin d'aide.